Izvini, jedan pošto. Dimi, kada ti, Dimi? Ajde! Moram da ga najavim specijalno. Samo malo. Ajde, Alaš. zdravo, Dimi. Zdravo. Ti, doktor, ortoped, hirurg, gospodin Gleb Kajra! Bravo. Ajde, hvala na sidi, hvala. Loša zbora makedonski, ama bolje tu nas sigurno. Te naučio. Hvala na sidi, hvala. Hvala Bogu. Vi si najjaki navijači u moj život, koga javno ste gledali. Ja sam, znajte kako, gol. Ja sam gol, ovdje igram i ovdje nas vidim. Hvala!